Estos son los ruidos normales. El número 1, número 2, la sístole y la diástole. Ahí están marcados abajo. El número 1, número 2. Y vean la curva de cambios de presiones y volúmenes, cómo se produce al lado. El amarillito sería lo que es rellenado, lo que es la presión aórtica. ¿Ven? Muy interesante. Miren la muesca cuando se cierra. Y arriba tenemos el EKG. Miren cómo coincide con el QRS, el primer ruido, y el final de la onda T con el segundo ruido.